Okay. Okay guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome to this meeting yang kita buat setiap hari Sabtu waktu pukul 10 malam dalam bahasa Malaysia. Sebab biasanya kita buat dalam bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia kita buat pukul 9. Bila kita buat pukul 9, ramai orang lah. Jadi maklumlah kalau bila kita buat pukul 10, orang takut habis lambat bukan. Jadi kita buat pukul 10 sebab bulan Ramadan ya. Fasting month, so kita lambat sedikit. After that should be okay lah. Selepas bulan Ramadan kita balik pada bulan pukul 9 ya. Alright, jadi anda pun kenal saya siapa, saya pun kenal anda semua, lebih kurang kita kenal. So kita bermula meeting malam ni dengan nak bagi tahu, because most of the people yang sudah dengar banyak kali, tapi kita buat cerita lagi sekali. Dalam hidup biasanya, kalau kita nak berjaya bukan dalam kewangan saja, berjaya dalam kesihatan juga ya. Kesihatan pun ada kejayaan ya. So kita kena identify a problem and find a solution. Jadi kita kena pastikan ada masalah, di mana masalah, baru kita cari solution, baru kita boleh berjaya. Kalau tidak, kita tidak tahu. Biasanya bila kita pergi jumpa doktor bukan saya suka condemn doktor, saya setuju dengan doktor juga. Tapi bila kita jumpa doktor, tahu tak, bila kita jumpa doktor bukan bagi tahu kita apa sakit, doktor tanya kita what is your problem. Doktor akan tanya kita what is your problem. Dia identify the problem, baru doktor bagi solution, betul tak? Doktor tanya kita what is your problem, baru doktor bagi kita solution. Okay, so sini kita punya problem sekarang banyak. Kita tak mau cerita kewangan, kita cerita kesihatan malam ni ya, kesihatan. Bila kita cerita kesihatan, kita nak cari solution. Jadi alhamdulillah kita dapat satu program yang bagus. Ini solution ni daripada For Huawei ya. For Huawei sekarang dia bagi solution yang bagus sangat untuk masalah-masalah kesihatan, bukan untuk saya, untuk anda dan untuk seluruh dunia ya. Very very powerful. Jadi di sini kita nak tahu sedikit latar belakang For Huawei. Kenapa kita nak tahu latar belakang For Huawei? Because kita nak beli barang dengan sesiapa, kita kena tahu siapa dia. Biasanya kita beli barang online ya, especially when you buy barang online, whichever platform you buy online, you kena jaga baik-baik. Banyak kali saya pun beli barang online, tengok yang saya order barang lain, dia sampai lain. Saya percaya anda pun alami masalah yang sama ya. You order something else dan kadang-kadang produk yang defect, kadang-kadang bukan produk ini, kadang-kadang produk yang dia claim macam ni, macam tu semua. Kita pakai itu produk pun tak ada faedah. Itu problem. So For Huawei di sini adalah satu company yang 17 tahun. Dia asal daripada Tianjin, China. And dia keluarkan produk-produk kesihatan untuk dalam pakai TCM. TCM adalah Traditional Chinese Medicine. TCM Traditional Chinese Medicine sudah 5,000 tahun. 5,000 tahun. For Huawei gabung dia berilmu semua dan baru-baru ini banyak buat produk-produk yang suplemen dan juga buat produk-produk dalam melalui teknologi. Okay? So di sini sebab itu saya nak cerita siapa latar belakang yang jual produk-produk itu. Seperti saya sebut tadi, kita mau order produk online, boleh order. Boleh order produk daripada big companies pun boleh. Tapi mau tahu siapa yang you order produk tu. Okay? So this is the pejabat of For Huawei. Saya pun baru balik daripada China, Tianjin. Kita bawa satu rombongan yang 140 orang. Pergi kita melawat factory-factory itu sangat besar, 5 ekar. Building semua sangat besar ya. These are all the factories of For Huawei. And here di sini anda boleh lihat ini memang kelas, very very big factories dan pekerja pun ramai sangat and very very powerful. Okay. Yang paling utama sini adalah For Huawei adalah satu manufacturer. Biasanya kita beli produk daripada orang yang marketing agent, dia ambil produk daripada orang lain, third party, OEM dan sebagainya. Dan kalau manufacturer produk itu sudah buat sedikit problem nanti kita dapat produk, dia manufacture dengan marketing agent ada masalah, kita jadi mangsa. Di sini tidak ya, For Huawei ada manufacturer sendiri ya. They manufacture most of the products by themselves. So di sini banyak lagi boleh tengok dia punya setup dia punya bangunan semua luar biasa hebat ya. Very very powerful. So di sini sekarang seperti saya sebut tadi, For Huawei ada banyak pejabat di seluruh dunia dan sekarang produk-produk For Huawei sudah masuk lebih kurang 140 negara. Anda pun tahu sekarang globalisasi, kita boleh jual produk ke mana saja dalam dunia. Anywhere in the world we can sell the product. Sekarang melalui courier service dan sebagainya. Very very powerful, okay? So di sini saya nak tunjukkan seperti saya sebut tadi, 17 tahun company ini sudah kukuh, sudah masuk 60 negara dan sebagainya. Banyak negara-negara macam India, Bangladesh, Indonesia,
semua Malaysia, semua sudah buka pejabat dan dalam 2 bulan lagi akan buka pejabat dekat Singapura, and the next target is Thailand, dan akan selepas itu masuk ke Japan, akan masuk ke Filipina dan sebagainya. Indonesia sudah lama ya. So here and then kita seperti kita sebut, kita baru buka pejabat kita dekat Pavilion 2, bukan Pavilion ya, Pavilion 2 yang berada di Bukit Jalil, pejabat kita di sana. Very very powerful company, okay? Ini adalah pemilik. Saya nak cerita sedikit pasal pemilik pun seperti saya sebut tadi. Kita kena tahu daripada siapa kita beli barang. Beliau ni pengalaman dalam kesihatan ni lebih daripada 30 tahun. More than 30 years. Jangan Jin Min. Kalau kita tengok dia punya body language, dia bicara semua, kita tahu dia pun orang yang sehat ya. Sebab kalau kita terlibat dalam produk-produk kesihatan, kita pun akan jadi sehat insyaAllah ya. Kalau kita banyak orang kurang libat dalam produk-produk kesihatan, banyak fikir pasal career, fikir pasal sukses dan sebagainya. Mereka tidak sedar tentang kesihatan, lama-lama akan jadi problem. Okay? Ini adalah Vice Chairman dia dengan CEO seluruh dunia. Ini CEO yang saya jumpa beliau dekat Indonesia 4 bulan dulu. Masa saya pergi ke Bali, di sana ada 5,000 orang. Beliau masa itu, saya nampak visi beliau very very powerful. Mereka ini semua ada pengalaman. Yang paling penting, orang bukan saja yang successful dalam bidang lain masuk memiliki kesempatan dalam bidang MLM ini, tidak. Tiap mereka ini ada pengalaman tentang kesehatan, very powerful pengalaman tentang kesehatan di sini. Okay? So di sini lagi kita tengok, masa saya dekat Indonesia, saya dengar kerajaan Indonesia sokong kerajaan takkan sokong. Kenapa dia sokong? Huawei adalah satu enterprise perniagaan yang boleh melahirkan ramai terapis. Saya akan tunjuk nanti sekarang insyaAllah. And then dia akan melahirkan ramai terapis dan akan bagi pekerjaan pada ramai orang di mana negara saja mereka berada di. Okay? So di sini yang satu lagi saya suka adalah Huawei banyak buat charity. Banyak buat charity. Yang saya tahu Indonesia pun mereka buat charity, dia derma 1 juta charity di Indonesia. Dan juga kalau kita lihat dalam gambar ini, charity ini Huawei ini charity semua orang putih. Kebajikan, okay? Dia buat kebajikan orang putih. Jadi maksud saya, di mana mereka masuk di sana negara itu, dia akan buat charity di negara itu. Baru dia buka pejabat di Malaysia ni, baru 9 hari bulan, dia official launch dengan Pavilion juga. Terus dengan secara langsung, mereka buat charity RM60,000. So ini pasal baru ya. Akan datang dia akan buat charity secara besar-besaran. Okay? And di sini kita nampak, ini yang saya paling suka dalam Huawei. Yang paling saya suka dalam Huawei adalah ini. Macam university, culture. Dia mengajar kita, dia mendidik kita how to tahu pasal kesihatan. Dia mengajar, mendidik kita tentang kesihatan, tentang culture, tentang business dan sebagainya. Very good culture, very good system. Mereka ada sistem dan sebagainya. Okay? Jadi sekarang kita sampai masa kita nak cerita pasal kesihatan ya. Bila kita nak cerita pasal kesihatan, kita nak cerita, we talk about kesihatan. Jadi yang saya paling suka dalam company itu, dalam life saya paling suka tentang cerita tentang air. Because kalau kita lihat dalam dunia, 71% dunia ini adalah air. 71% dalam badan kita adalah air. Kalau kita buat pencucian, baik cuci pakaian, baik kita cuci tubuh kita, baik cuci kereta, baik kita cuci pinggan mangkuk dan sebagainya, anything, tak ada benda yang boleh ganti air. Sains, saudara, sains sudah pakai invention, tapi sains macam mana hebat pun, dia tak boleh cari satu ganti untuk air, nothing. So that is why the problem sekarang is kekurangan air. Jadi kenapa saya sebut kekurangan air? See, bila kita makan, whenever we eat, okay, when we eat, macam we eat, makanan sepatutnya bagi kita khasiat, khasiat masuk dalam tubuh kita, and then bila masuk dalam tubuh kita, what happens? Di sana khasiat akan pergi kepada setiap sel dalam badan kita. Siapa yang courier service? Darah kita. Darah kita is the courier service. Darah kita adalah postman. Darah kita adalah ini
penghantar all the hasiat. Sebab itu orang seluruh dunia kita digalakkan minum 8 gelas air setiap hari. Setiap sekolah, di mana-mana orang digalakkan minum. Not galakkan. Actually, you are supposed to, pasti. You kena minum kurang-kurang 8 gelas air setiap hari. Everywhere in the world. Kenapa 8 gelas air setiap hari? Kenapa air? Ini yang very important. Sudah dengar baik-baik ya. Katalah ini racun ya. Katalah ini racun. Ini sebenarnya kopi, okay? Katalah ini racun. Tapi racun ini kita ikat dekat meja. And meja tu kita ikat dekat lantai. Tapi kita tidak ada straw, kita tidak ada sudu. Tidak ada straw, tidak ada sudu, dan kita tidak ada kapas. Macam mana kita nak buang racun ini daripada gelas ini? Cuma satu cara dia. Kita ambil banyak air putih, air jernih, kita tuang dalam gelas ni, racun ini akan keluar. That is why we are supposed to drink 8 gelas air setiap hari. Kenapa? Because kalau kita tengok tajuk saya dalam untuk selama malam ni saya sebut what went wrong. What went wrong? Just 40 tahun dulu saudara, 40 tahun dulu, ibu kita pergi pasar setiap hari. Beli barang untuk masak setiap hari. Kini kita pergi pasar seminggu sekali, kadang-kadang sebulan sekali. Dulu kalau ada masalah, dulu masalah kalau ada curfew, kata boleh keluar rumah, ya Allah, kalau buka ruang 2-3 jam, kita lumba pergi pasar, beli sayur-sayuran, beli beras, beli minyak masak dan sebagainya. Sekarang bila COVID datang, 2 tahun COVID, 1 tahun setengah lockdown pun, orang tidak ada masalah, makanan pasal apa, semua makanan dia beli daripada pasar raya, semua makanan sebenarnya adalah industrial food. Industrial food, saudara, adalah dalam kotak, plastik, tin, botol, whatever, carton. Industrial food. Dan industrial food, setiap makanan dalam industrial food, mereka ada tulis pengawet yang dibenarkan. Permissible preservative. Pengawet yang dibenarkan. Saudara, pengawet is a pengawet. Pengawet is a pengawet. Bila kita makan, contoh kita makan apple, contoh kita makan ini buah-buahan. Rasa ada pengawet tak? Banyak sangat. Pasal apa? Bila dia petik apple itu, 6 bulan dulu atau mungkin 4 bulan dulu. Dia boleh simpan dalam gudang atas kapal laut sampai ke pelabuhan. Pelabuhan ni masuk dalam gudang. Lepas gudang masuk ke pasar raya. Pasar raya pula disimpan. Kita beli pasar raya, kita bawa balik ke rumah, simpan peti ais. Lepas bila kita makan apple tu, hampir-hampir sudah 4 bulan dia. So kalau tidak ada pengawet, what will happen? The apple akan jadi busuk tu. Busuk. So this pengawet bila kita makan apple itu, bukan di luar kulit saja, dalam pun ada. Because so when we makan, itu pengawet akan masuk dalam badan kita. Pengawet akan masuk dalam badan kita. So the pengawet is a chemical. Chemical masuk dalam badan kita, kalau kita tidak minum air cukup, tidak minum cukup air, this chemical will give you a lot of problem later in life. So dia terkumpul. Dia tidak macam seperti saya tunjuk tadi ini racun kan. Dia racun tidak keluar daripada badan kita. Racun kimia tidak keluar dari badan kita. Dia terkumpul. Bila dia terkumpul, lama-lama pasti dia akan bagi kita banyak problem. Pasti. This is where the challenge is. Sebab itu kita dengar sekarang berbagai-bagai penyakit yang kita tak pernah dengar dulu. Just 40 tahun dulu kita tak pernah dengar eczema. Tak pernah dengar psoriasis. Kita tak pernah dengar dementia. Kita jarang-jarang nampak orang yang stroke. Sekarang setiap keluarga somebody got stroke. Lagi satu yang saya heran, dulu hari-hari kita boleh, maaf ya, dulu hari-hari kita boleh nampak orang wanita hamil tu, mengandung. Sekarang tak ada nampak. 6 bulan pun ternampak perempuan yang hamil yang mengandung. This is a very big problem. Pasal apa? Sekarang banyak orang banyak fokus on career, banyak fokus untuk material, nak beli rumah, nak pergi makan angin, nak tukar kereta, nak hiaskan rumah, all these things. So banyak orang tak fikir pasal kesihatan. Kita untuk anak-anak kita belanja banyak duit untuk pelajaran dia. Kita belanja banyak duit untuk lifestyle anak-anak, keluarga dan sebagainya. Kita belanja banyak duit untuk nak pergi makan angin. Kita belanja banyak duit untuk insurance, macam-macam. Di mana-mana kita belanja banyak duit. Tapi when is the last time? When is the last time yang kita fikir belanja duit atau
nak tahu tentang kesihatan anak-anak kita. Kita bila fikir sebut pasal kesihatan, kita biasa fikir sakit bawa pergi jumpa doktor lah. Okey, saudara, betul. Sakit bawa jumpa doktor, but the problem is, doktor akan bagi rawatan. It's not wrong. Tapi lagi baik pada rawatan adalah mencegah penyakit. Mencegah penyakit adalah lagi sihat daripada merawat. Mencegah penyakit adalah lagi murah daripada rawat. Mencegah penyakit adalah lagi selamat daripada perawat. Dan mencegah penyakit lagi is much more mudah daripada rawat. Very, very easy mencegah. That is why banyak orang sains, modern science telah bukti setiap manusia dalam developed world dia akan belanja 80% bil untuk pulih penyakit apabila dia last month tunggu dan meninggal. Masa dia muda, masa dia sihat, tak payah fikirlah. Dia tak tahu apa yang berlaku dalam. Bila start failing, itu jam dia belanja banyak. So di sini kita balik cerita pasal air. When we talk about air, we are supposed to drink 8 glasses of water every single day, minimum, supaya dia boleh cuci. The problem sekarang yang berlaku, we are not drinking 8 glasses of water per day. Kita tidak minum. Kenapa? Kenapa kita tidak minum? Saudara, kalau kita bawa keluarga kita pergi makan biasanya, kalau lain kali bawa keluarga pergi makan, you perhati anak-anak kita ke ramai pada kita pun, kita tidak suka makan daging-daging, kita suka makan ayam. Because daging-daging kadang-kadang baik daging lembu ke, baik daging kambing ke whatever, dia kadang-kadang liat tau. So ayam masuk dalam mulut, dissolve tau. So the problem is sama dengan air. Air pun sudah jadi tebal, dia sudah jadi macam cluster tau. Dia jadi macam cluster. So bila ramai orang minum air, dia tidak suka minum air. Kadang-kadang kalau minum segelas air atau 2 gelas air, dia mau jalan pun dia rasa dalam perut dia air sudah mulai bergerak dalam badan itu. This is a major problem. Why? Because dulu kalau kita lihat just 40-50 tahun dulu, orang minum air daripada telaga. Orang minum air daripada sungai. This is natural water. Dia natural water. Masa itu, kita nak minum air, kita buang itu tembak, baldi, opel, whatever you call it. Kita buang dalam telaga, ambil air, minum masa itu. Sungai pun minum masa itu. Water kita tidak simpan dulu. Sekarang orang simpan air. Air, apabila you simpan air, dia akan gabung. Water molekul sama, tapi molekul dia akan gabung, dia jadi cluster. Bila jadi cluster, this is a problem. Jadi, oleh kerana sekarang banyak sangat pembangunan, takkan nak buat sungai depan perumahan, takkan nak buat satu telaga depan kilang ke depan sekolah. You can't do that. So, agensi dia buat agensi air, dia buat ampangan untuk simpan air. What is interesting, kalau kita lihat simpan air, tasik. Banyak tasik kita boleh nampak air dia jernih. Air dia jernih boleh lihat sampai ke bawah. Tapi dalam ampangan, kita tidak boleh, bila-bila kita tidak boleh nampak air jernih. Air ini biasanya gelap, dark in color. Why? Dia, tasik is ikut semula jadi. Tuhan yang buat. Ampangan is man-made. Man-made, bila dia banyak sangat akan attract bakteria. Dia bukan natural, dia attract bakteria dan dia akan proses air itu, dia akan treat the water. Treat the water balik lagi dengan kimia. Kimia macam-macam klorin dan sebagainya. Klorin, fluoride, light, banyak macam dia buat supaya selamat untuk kita minum sebab dia simpan lama. Bila dia treat the water setelah simpan lama, bila masuk dalam pipe sampai ke rumah kita, kita buka pipe, kita minum air, air itu sudah tebal, sudah cluster. Bila cluster, dia akan terus masuk ke usus, terus keluar kencing. Sel kita tidak dapat air. This is a major problem. That is why kalau kita lihat sekarang, kanak-kanak tak suka minum air. And some people confuse those. Some people confuse. Dia ingat teh tarik is water, Coca-Cola is water. No. Water is plain water. Sebab apa? Tak ada benda dalam dunia boleh buat pencucian dalaman atau luaran melainkan air. Water is the only solution. So, bila kita lihat di sini, dia air sudah tebal, sebab itu orang tak mau minum air. Tak mau minum, dia susah nak minum air. So, this problem, kita kena fikir sekarang, your whole body, saudara, your whole body, daripada ujung rambut sampai ujung kaki, your whole body is made up of cells.
Cells ini bukan billion ya. 70 trillion billions. And cells living organisms. Cells hidup. Banyak cells akan buat satu tisu. Banyak tissues akan buat satu organ. Organ seperti paru-paru, seperti hati, seperti buah pinggang, seperti jantung dan sebagainya. Banyak organ akan buat satu sistem. Sistem pernafasan, sistem pertulangan, sistem buang air besar, all these are systems, okay? And banyak sistem akan buat kita punya body. Okay, bila air ini tebal, what happens? Bila kita minum itu air, minum air, dia terus masuk dalam usus. Usus, saya punya drawing terlalu cantik ya. Masuk usus, dia macam ni masuk dalam sini. And daripada sini usus perut kita, dia kencing. So, cells, tissues, organs tidak dapat air. Saudara, darah is 90% water. Sel kita is 90% water. Jadi bila dia tidak dapat air, sel tidak dapat air bermakna tisu tidak dapat air. Tisu tidak dapat air, organ tidak dapat air. Organ tidak dapat air, sistem tidak dapat, berbagai-bagai problem akan berlaku. This is the major problem dalam kesihatan. Lack of dehydration. 80% penyakit sekarang diidentifikasi oleh kekurangan air, dehydration. So what happens here now? Bila kita cerita pasal cells, ya, saudara ingat ya, setiap penyakit dia ada 4 stage. Banyak orang cerita cancer stage 3, stage 4. Actually, every penyakit ada 4 stage. Stage 1, bila penyakit mula, stage 1, dekat cells, kita tidak sedar. 70 trilion cells. Hari ini hari Sabtu. Minggu depan, hari Rabu, you mau kena demam atau kena some problem. Sel you dah mula sekarang menggelabah problem dalam itu. Okay? And that's when you won't know. You tidak boleh tahu pasal apa. Terlalu banyak cells. Bila penyakit pergi ke stage 2, stage 2 penyakit pergi, dia dipanggil pergi ke tisu. Saudara, kalau you tak ingat apa-apa pun dalam ceramah ini, please remember these 2 things. Number 1, the best doctor in the world is your body. Your body. Best doctor in the world. And doktor di mana? Sini, tubuh. I will show you sekarang, okay? Best doctor in the world. Kalau saya tanya, kadang-kadang saya tanya kawan-kawan, you tinggal dekat mana? Dia kata saya tinggal dekat Rawang, ada orang kata saya tinggal dekat Mount Kiara, ada orang kata saya tinggal dekat Shah Alam. Actually, you tidak tinggal sana. You tinggal dalam tubuh you. This is your banglo. You kena jaga banglo ini baik-baik. Please remember, health is not everything. But without health, everything is nothing. Health is not everything. But without health, everything is nothing. Masa orang sesakit trauma meninggal, dipanggil dari harta 10 juta, 15, 20 juta, yang boleh serahkan, boleh untuk dapat pulihkan balik penyakit, dia mau tapi tak dapat. Okay? So when I said number 1, remember the doctor, your body is the best doctor in the world. Yang number 2, saya nak ingatkan saudara, please remember this. Kita bukan cerita semata-mata untuk produk, ya. Kita cerita untuk bagi ilmu yang bagus. Pasal apa? Ceramah kita adalah just to talk about kesihatan, bukan any specific product, ya. Number 2, you kena sentiasa kena ingat adalah listen to your body. Listen to your body. Maksud saya, apabila contohnya gigi you sakit, contoh gigi sakit, body you tengah bagi tahu you something wrong with your gigi or your gusi. Tapi you ambil painkiller. You ambil painkiller, sakit itu hilang, you teruskan you paralyzed. You think the problem is solved? No, the problem is not solved. You just kill off the pain signal. Saudara, sakit itu bukan penyakit. Demam itu bukan penyakit. Sakit, demam semua ini adalah satu signal something is wrong in the body. That's why I said listen to your body. Bila sakit, apa yang masalah? Kita kena cek tengok what is the problem. Seperti anda bawa kereta, ya. Seperti anda bawa kereta,
And ada lampu merah, dia klip-klip, kereta mahal, okay? Dia klip-klip, dia kata enjin tengah panas. Tapi lampu ni mengganggu you, fed up, mengganggu. Adakah you kan berhenti tepi jalan sebab dia ganggu you, potong wire and continue your journey? Tak. You akan bawa kita pergi workshop, kena check. Tapi dengan badan you sakit gigi, badan you tengah bagi signal something is wrong with your gigi or your gusi, you ambil painkiller and you continue your life. Is the problem solved? No. Bila penyakit pergi pada stage 3 organ, penyakit pergi pada stage 3. Di sini you sudah mula masuk keluar hospital. Sudah mula keluar banyak duit you kena belanja. Bila penyakit pergi pada stage 4, di sini you sudah you sudah already in danger already, you're getting very very sick already. So saudara ingat baik-baik ya, di sini stage 1 and stage 2. Sini boleh pulihkan, boleh cure. Boleh cure. Maksud saya cure, kalau you tanya pakar-pakar nutrisi, you tanya orang yang pandai-pandai dalam kesihatan, dia akan cakap you go to the root of the problem. The root, dia panggil cellular nutrition. Jaga sel you. Cellular nutrition. Cellular nutrition. Bila sel you sihat, tisu sihat. Tisu sihat, organ sihat. Organ sihat, sistem sihat. Sistem sihat, body sihat. Kalau you tengok orang-orang yang tinggal dekat gunung-gunung ya, gunung-gunung, dia minum air sungai. You tengok negara-negara yang Bhutan lah, macam Afghanistan lah, macam-macam tinggal gunung. Dia orang tak ada medical hospital tu. Tapi semua sihat. Because why? The most important component. Kalau you kata ini suplemen bagus, itu suplemen bagus, saya percaya, saya yakin. Tapi itu semua number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. Number 1, because kandungan dalam badan you 71% water. You get the water right first. So di sini, you can cure. Bila you sampai kategori atas sini you pergi, you kena bayar banyak duit. Banyak duit only for a relief. Untuk lega saja. Tahan sakit juga. Sini is difficult to cure. You want to cure, you must go to the cellular level. Baru you boleh cure. So di sini is very very dangerous. Sekarang kita lihat sekarang berbagai-bagai penyakit. Tak pernah dalam sejarah kanser meningkat seperti tinggi macam ni sekarang. Macam-macam penyakit baru. Pasal apa? Tak ada proses pencucian. Proses pencucian selain daripada air tak boleh. Tapi seperti saya sebut, air orang tak minum pasal air sudah kluster. Bila air sudah kluster, dia susah mau gerak. Jadi susah mau gerak dan darah kita 90% air. 90% air, bila sudah kurang air dalam darah, dia sudah mula jadi pekat. That is why bila orang sakit, bila orang ada masalah jantung, hospital akan bagi apa? Dia akan bagi banyak mencairkan mencairkan darah. You don't need this. You just take the correct water. So di sini saya mau bagi tahu sekarang example satu penyakit ya. This is very very important, okay? Di sini. I want to show you something very very important. Katalah ini kursi. Kerusi. Okay? Di atas kerusi ini kita letak alkohol adalah arak, kita letak rokok, dan kita letak ini fast food. Tanya orang yang paling bahaya apa? Some people say alcohol, some people say rokok, some people say fast food. Saudara, alkohol bahaya, rokok bahaya, fast food bahaya. Tapi paling bahaya dalam hidup kita, baik-baik, paling bahaya dalam hidup kita adalah kerusi. Kerusi is the paling bahaya dalam hidup kita. Why is that so? Tuhan cipta manusia
Manusia bila lahir bayi, dia merangkak. Bila dia mau jalan, bayi mau jalan, dia jatuh, sakit, menangis, berdarah kadang-kadang. Tapi dia nak bangun jalan juga. What is the major? Ramai orang kata sekarang macam-macam penyakit pasal lifestyle. Kalau you tanya orang, boleh bagi definisi lifestyle apa yang problem? Orang biasa kan cakap, orang tak senam lah, orang makan fast food lah, orang dia semua cakap, korang orang cakap minum air, korang orang cakap. Number one. Number two, actually the main problem is the kursi. Pagi sekarang, you see, when pagi sekarang you bangun, 8 langkah you masuk tandas, you duduk. 12 langkah you pergi meja sarapan, you duduk. 15 langkah you masuk kereta, you duduk. Sampai pejabat 100 meter jauh, 150 meter jauh, parking free. Tapi you nak parking depan office. Bayar RM20. You membebel tapi you nak parking sebab 25 langkah you nak masuk pejabat, you duduk. Saudara, body you akan revitalize, regenerate and revive all the cell apabila kita tidur. Tuhan cipta manusia ini semua sempurna. That is why kita harus tidur. Bila kita tidur, the body will start to do all the repair work, all the repair damage. Body akan repair. Tapi sekarang kita tidur, tidur 7 jam, 8 jam, doesn't matter. Tapi selepas tidur, 15 jam, mungkin 16 jam kita duduk. Tidur, duduk. Di Jerman sekarang, di banyak negara barat sekarang, banyak orang dia office dia pakai meja adjustable. Meja boleh adjust. Orang berdiri kerja. Berdiri kerja, dia punya production lagi bagus. See what happens here. Saya sebut tadi, the best doctor in the world is your tubuh, especially your abdomen. Di sini, saya buat drawing kalau cantik. Example lah. This is your body. This is your kaki. You duduk, okay? Dalam tubuh you, saudara, dalam tubuh you, sini is your liver, sini is your buah pinggang, sini is your paru-paru, and sini is your jantung, organs, okay? So, bila makanan masuk dalam perut kita, darah adalah courier service. Darah adalah penghantar postman. So, darah ni, bila tugas jantung dia pump, tekanan tu, tekan pump tu, darah mau turun. Bila darah turun, saudara, dia turun dalam arteries. Arteries. A-R-T-E-R-Y. Artery dia turun. Darah turun ke seluruh badan, tak ada problem pasal dia gravity. Turun artery. Bila darah turun, dia bawa apa? Dia bawa nutrisi dalam apa saja nutrisi dalam makanan, dia bawa karbohidrat dan sebagainya, and dia bawa oksigen. Dia pergi ke bawah sana, Bila sekarang, dia kena naik balik. Pulang balik ke jantung. Journey, dia punya turun bawah, naik balik ke jantung kita lebih kurang 1 minit. 60 saat, Bila dia mau naik balik, dia naik dalam veins. Arteries akan bawa khasiat oksigen. Veins, what veins bawa? Dia bila darah sudah bawa khasiat semua turun, dia sudah kutip all the sampah, all the rubbish, the free radical. Semua dia kutip, dia sekarang mau naik balik. Bila dia mau naik balik, stesen yang pertama adalah hati, liver. Dia detoxify di sini. Lepas itu dia pergi ke buah pinggang, pencucian lagi. Hati masuk hempedu juga. Lepas masuk buah pinggang, urea. Baru dia masuk ke pankreas di sini. Ambil insulin. Lepas itu dia masuk ke paru-paru, ambil oksigen. Barulah dia masuk ke jantung, start the journey, pump lagi, jalan lagi. So, the problem sekarang, bila darah mau naik balik, dia bawa balik all the waste, rubbish. So, especially the free radical. Dia bawa balik, dia mau naik atas. Ingat, kalau dia mau naik, dia anti-gravity. Susah sikit. Turun, senang. Naik, susah sikit. That is why banyak orang yang darah terlalu naik, dia dapat varicose veins. You tak pernah orang kata dengar varicose arteries, varicose veins. So bila dia naik, sekarang ada 3 masalah di sini. 3. The first problem, sebab you duduk.
Whole day, 15 jam you duduk. Bila you duduk, you tengok dia kaki angle. Bila angle, seperti you nak siram pokok. Tapi you pakai hose. Hose you bengkok. Air tidak akan lancar. First problem. The second problem is this. Betis. Betis adalah your second heart, jantung kedua. Jantung sini, pump darah mudah sikit, turun. Gravity. Betis package lagi susah. Sebab dia kena lawan gravity. Dia kena pump. Tugas dia lagi berat. Dia kena pump supaya darah boleh naik balik masuk dalam hati. Masuk dalam buah pinggang dan sebagainya. Dan balik ke paru-paru, balik ke jantung. So the problem, pasal you banyak duduk, betis ini tidak tegang, not strong. Then what happens? Dia sudah jadi lembek. Bila sudah jadi lembek, dia punya fungsi sudah kurang. So the first problem is pasal duduk angle. Second problem is betis tidak kuat. Pasal sangat banyak duduk, betis tidak ada exercise, tidak strong. The third problem, masalah yang ketiga adalah darah sudah jadi pekat. Saudara, darah pekat, tugas jantung napam mudah atau kalau darah cair lagi mudah. Cair lagi mudah. Betis napam. Yang mana mudah? Darah pekat atau darah cair? Darah cair. So this is a major problem yang orang tak tahu. The main problem is the darah pekat. The second problem is the betis tak kuat. The third problem is pasal anda satu hari duduk. So saya selalu recommend kawan-kawan, you must stand, you must walk. Go for walk hari-hari setengah jam. Tak payah mau brisk walk. Tak payah mau pergi gym, mau jadi bina badan semua. Tak payah. Just brisk walk. Tak payah brisk walk. Just di perumahan you jalan setengah jam. Just jalan. Tak payah laju pun. Jalan supaya bagi betis kuat. Atau you buat just pumping like this. Atau running on the spot. Bila you buat macam ni, betis you akan jadi kuat. Bila betis kuat, dia sudah senang napam. Tapi itu belum selesai masalah. Masalah terbesar adalah the third problem. Darah pekat. Why? Pasal air kurang dalam badan. Kenapa air kurang? Because air ini mau minum susah. Pasal apa dia? Tebal. Dia masuk sini, terus. Masuk sini, dia tak masuk sel. Dia tak masuk organ. This is the major problem. Jadi di sini, kita sekarang sudah ada satu solusi. Kita ada satu solusi sekarang. Saya mau tunjuk solusi macam mana nak bagi air dia halus. Air dia halus supaya darah jadi cair. Air dia halus supaya darah jadi cair. So, saudara, kita kena ingat ya. Kita kena ingat kita kena ingat darah bila halus, darah bila cair, mudah dia mau mengalir di seluruh badan. That is why sekarang kalau tengok banyak orang buat suplemen, macam-macam suplemen orang makan pun tidak dapat manfaat. Why? Suplemen, saudara, whatever supplement you beli, dia punya kandungan betul. Tapi itu kandungan, kalau yang mau hantar itu kandungan pada setiap sel, tisu, organ, sistem siapa? Darah. Kalau darah you sudah pekat, dia tak boleh jalan. So, you makan itu suplemen, pasal darah you pekat, you kurang minum air, terus keluar dalam usus. This is the major problem. So di sini sekarang macam seperti dulu ya, example. Dulu ya, makanan dulu air pun natural, no problem. Dulu makanan adalah perubatan. Lepas itu herba jadi perubatan. Lepas itu pharmaceuticals jadi perubatan. Lepas kini sekarang banyak suplemen jadi perubatan. Hari ini teknologi jadi perubatan. Bila kita cerita pasal teknologi jadi perubatan, kita lihat sekarang, dulu kalau orang lemah jantung, dia no chance. Sekarang lemah jantung, what happens? Hari ini dia buat bypass, esok lusa boleh pergi kerja. Dulu buang hempedu, sebulan kena duduk hospital. Sekarang dia tebuk 3 lubang, dia boleh keluar. So this is technology. Jadi di sini, daripada Tianjin University sudah keluar satu device ini. Device ini, you ambil jug macam ni. Bila you beli jug macam, dia bagi jug macam ni, and the device, you letak device macam ni on top, you charge the water.
you charge the water saudara bukan dengan electricity, you charge the water dengan power bank. You charge the water 3 minit saja. 3 minit saja you charge the water, and berita yang paling bagus, you charge the water for 3 minutes, you boleh simpan air itu. Pasal apa? Teknologi dia buat, called terahertz technology. You masuk YouTube, you tengok terahertz testimony. You boleh nampak ribu-ribu testimoni. Bila dia pecahkan air jadi halus, sangat-sangat halus, darah itu boleh masuk dalam setiap sel. Boleh cucikan radikal bebas. Darah itu senang, mudah mengalir. And kadang-kadang ada orang datang jumpa sama saya, bagi dia minum 1 gelas air susah. Tapi saya bagi air terahertz. Duduk 1 jam malam tadi, kawan-kawan saya duduk 1 jam dengan saya, dia boleh minum 4 gelas air, tak pergi kencing. Hello? Kalau you minum 2 gelas air pun, you mau lari pergi tandas pergi kencing. Ini 3 gelas tak pergi kencing. What happened? Sebab darah itu tidak masuk usus. Air itu tidak masuk usus. Dia terus masuk ke sel, tisu dan organ. Dan 2-3 jam kemudian bila you pergi kencing, you rasa, wow, lega. So this product, kita adalah sekarang you boleh beli botol macam ni, you boleh sentiasa bawa pergi mana pun, you boleh spray muka you boleh spray tangan you. Saya nampak dengan mata kepala saya macam-macam. Ada seekor anjing yang doktor kata dah meninggal. Kawan saya ada anjing. Dia doktor mau meninggal, dia ambil air, ini dia masuk dalam syringe, 4-5 kali dia spray. Dalam masa 10 minit tu anjing suruh bangun, suruh lari sampai hari ini hidup. So the problem is water. Dehydration is 80% of penyakit. So this machine, dia akan bagi kita air, dia akan cairkan darah. This is a technology yang dipanggil terahertz. Yang dalam ini hertz technology seperti gelombang, and you can see results, amazing results, very fast. Seperti saya sebut tadi, ini adalah macam-macam, saya sudah cerita ni 70% air badan kita, and then water is life, semua saya sudah cerita. Okay, low viscosity, bermakna air dia halus sangat. Bila you spray muka you, kalau you spray eyeline muka you spray macam ni, eyeline you spray, air itu akan meleleh. Ini tidak. Bila you spray tangan you akan rasa tangan you kulit jadi licin. Bila you minum air itu macam sutra, halus. Why? Because dia halus. Dia sudah break the water molecules. Jadi, and most important, bila dia break the water molecules, lebih kurang 5-6 bulan boleh simpan, dia takkan gabung balik. So that's why when you drink, you see results very fast. Orang minum sekarang, dalam masa setengah jam, 1 jam, dia nampak, what happened? Boleh nampak segar, boleh nampak tidur lena, boleh nampak yang sakit tulang semua okey, boleh nampak muka dia lagi tambah handsome, boleh nampak kulit dia lucid. So you see amazing results here. Okay, dia kata anti-radiation, antibacterial, anti-oxidation. Yang paling saya suka adalah linia. Linia ni dia sangat paling halus. Dia bukan macam nano, lagi halus pada nano. Bila dia halus sangat, dia boleh tembus dalam setiap sel, setiap organ, setiap tisu, setiap whole body system. Dia boleh cuci. Important, kita perlu pencucian dalam tubuh kita. Bila ini air ini, kalau you spray rambut you pun akan mula jadi hitam, and rambut you pun akan mula tumbuh. Orang tanya, bagaimana boleh jadi macam ni? Setelah bila you mandi, you pakai, memanglah pakai air banyak bukan? But the water yang you mandi, itu air sudah tebal. Dia bila kena kulit you, sama ada kepala, ke tangan, ke tubuh you mana-mana, dia akan mengalir di atas kulit you. This water, dia akan diserap oleh kulit you. That is why you see results very fast. Amazing. Okay. Di sini seperti saya sebut tadi, bila orang yang kurang minum air, especially dia minum the wrong water, you kan nampak, you boleh buat live blood analysis. Nanti dekat pejabat saya akan boleh calai, okay? Panggil ramai-ramai datang, kita buat live blood analysis. You kan nampak darah you macam ni, kelompok. Bila dia takkan gerak macam ni, sekejap lagi macam ni. Bila you minum 2 gelas air ni, you nampak darah, dia sudah pecah, dia mula macam racing. Very powerful, okay? Boleh nampak immediately. You kan nampak darah macam ni. Very powerful, okay? So here you boleh nampak, especially orang yang ada masalah kulit. Ramai kawan-kawan saya kencing manis. Lalu you pergi dressing. Dia cuci. Sama ada dia cuci dengan iodine or whatever medicine dia cuci. Their medicine is still water. Tapi water, their medicine,
any medicine is like macam untuk cuci is water. Tapi that water is tebal. Dia atas kulit dia mengalir. Dia tidak diserap. When you use this water, dia akan serap and you akan nampak pemulihan dalam masa 1 hari you akan nampak. Kadang-kadang 2-3 jam you boleh nampak masalah macam-macam masalah kulit pemulihan you akan nampak. Amazing, amazing. Okay. So di sini, okay, sekarang saya nak cerita yang device satu lagi yang kita ada. Ini pun teknologi ya. Device yang saya cerita nombor 2 adalah ini. Ini dipanggil magic device. Ini magic device, satu device you on di sini. Bila you on, satu device boleh buat bekam, boleh buat guasa, boleh buat acupuncture, boleh buat massage, boleh buat untuk resdung kabel, boleh buat untuk telinga kurang dengar, boleh letak di sini untuk buang kahak dan pernafasan yang bagus, boleh buat massage dekat perut you atau tubuh you mana you nak bagi kuruskan, kempis, kempis, and then you boleh letak di bawah pusat you, and you 3-4 hari you letak macam ni. Ini DIY ya, DIY ya. You boleh letak di bawah pusat you, 3-4 hari letak, you punya masalah ini prostrate yang malam-malam mengu kencing akan selesai. And banyak kawan-kawan saya yang bawa saudara mara dia orang keluarga dia yang ada stroke, bawa sini tangan pun tak boleh angkat. Kita buat masa setengah jam, dia punya tangan boleh berangkat. Lepas itu kita buat masa 5-6 kali, itu stroke patient tangan boleh angkat macam ni. Immediately you boleh nampak result. Amazing, amazing, amazing product. This one product boleh buat segala-gala. And kalau ini DIY, dia akan bagi kabel di sini. You tengok television, you letak dekat lutut you. Tengok setengah jam, letak dekat lutut you, dia akan buat acupuncture. You bawa kereta, you letak device sebelah, you ambil TPS pad dengan wire sambung pad dia letak sini, you bawa kereta. Dia akan buat massage untuk you punya shoulder, frozen shoulder dan sebagainya. Anywhere in the body the problem, ini satu device. Amazing device. Satu keluarga. Suami boleh buat untuk isteri, isteri boleh buat untuk anak, anak boleh buat untuk nenek dan atuk. Whole family can use. And seperti tadi yang terahas dengan ini pun bertahun-tahun boleh tahan. And the best thing is tak ada maintenance, tak ada service, tak ada panggil technician. And tak payah pakai current pun, pakai power bank saja ya. Charge sekali 5-6 hari boleh pakai. Amazing. Okay, di sini kita nampak dia buat oxybation, dia boleh buat chiropractic untuk tulang-tulang dan sebagainya. Dia boleh buat ini massage, dia boleh buat ini acupuncture, dia boleh buat guasa. Guasa ni tarik toksin yang panjang line-line tu. And of course dia boleh tarik itu apa tu? Cupping, bekam ya. Amazing. Okay, di sini kita nampak ini seperti saya sebut tadi 5,000 tahun TCM, Traditional Chinese Medicine. 5,000 tahun pe ilmu dia orang kasih compile together and keluar produk dalam teknologi. Kenapa? Because of DIY. Beli satu rumah boleh pakai. Okay, here sini seperti saya sudah tahu, ini boleh letak dalam handbag. Nak pergi mana? You nak bawa kereta? Letak tepi, pasang wire, bawa kereta lah. Tengok television, bawa lah. Malam tidur, sebelah tidur, letak sini lah. Letak sini ke shoulder semua letak. Oh, your frozen shoulder, everything. Pengaliran darah very good. Why is this so very good? Okay, sini seperti saya sebut tadi, all in one. Laser function, pulse function, semua ni. Okay, here, again, reduce blood viscosity. Viscosity adalah tebal. Darah dia akan bagi cair, okay? And then cleanse. Cucian juga. Improve cell activity, sel pun boleh jadi cergas lagi. And soften blood vessels and promote metabolisme. Metabolisme kalau promote, pasti akan turun. Saya saudara minum air ni, minum air saja, dalam 4 bulan, saya turun 8 kilo. 8 kilo saya turun. Saya ramai kawan-kawan terkejut. Macam mana boleh banyak terus. Because of this water and this here. Yang ini, saudara, dengar baik-baik ya. Orang kata nak nasihat, jangan merokok. Yes. Jangan minum arak. Yes. Jaga makanan. Yes. Kena bersenam. Yes. Kena tidur awal. Yes. Kena lena. Yes. Jangan stres. Yes. Saudara, tapi semua yang saya sebut tadi adalah nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, 6, 7 dan 8. Nombor 1 dalam untuk kita sihat adalah pengaliran darah. That is number 1. Remember, the blood is the flesh. The blood is the life of your flesh. Blood. Number 1 dalam hidup adalah pengaliran darah. Produk ini, dia akan melembutkan you punya otot-otot. Dia akan melembutkan you punya kulit. Dia akan melembutkan you punya saraf-saraf. Dan dia akan melembutkan you punya saluran darah supaya darah boleh lancar.
You letak dekat muka, you pun boleh jadi cantik, handsome, semua kedut-kedut hilang macam saya. Okay, so here now, I show you the next thing here now. Amazing. Okay, ini seperti saya sebut tadi, semua saya sudah sebut. Restung. Sebenarnya saya tak pernah dengar orang kata restung adalah cure. Ini restung insyaAllah boleh cure very, very fast. Everything here. Okay, banyak pulse function dan sebagainya. And here, kegunaan sendiri. DIY, saudara. DIY. Okay, so here now, kita boleh tengok banyak before and after. If you don't want to buy for yourself, you kena beli untuk ibu bapa you. Seorang ibu bapa you banyak belanja duit untuk you, macam-macam untuk you sekolah lah, untuk you holiday lah, untuk bagi rumah tempat tinggal lah, makanan semua bagi. Tapi sekarang dia sendiri pun sakit betul saudara. It's very, very painful. And when one person, especially kencing manis dan sebagainya, kalau seorang sudah kena kencing manis, bukan dia seorang jadi mangsa. Dia mangsa. The whole family kena jaga dia. Especially dressing dan sebagainya. Pakai air ini, pakai ini, ya Allah, immediately, because you bagi, saya sebut tadi very clearly, okay? Lembutkan all your saluran-saluran, lembutkan kulit, lembutkan otot, lembutkan saraf-saraf, supaya pengaliran darah jadi lancar, okay? So here now, I will show you, okay, here, macam-macam saya cerita ke saya tamu, okay, this. So the last yang nak bagi tahu sekarang adalah, di sini. Saya nak cerita malam ni awet muda. Anti-aging. Ramai orang awet muda dia belanja banyak duit untuk muka. Alah, what is so good kalau muka you cantik tapi you pun jalan pakai tukar bukan jalan depan, jalan reverse, confused. That is not awet muda, saudara. Real meaning of awet muda. This is the real meaning. You punya umur, sini, fungsi. Fungsi badan. Oh, you nak kata fungsi tubuh. Ada ramai orang yang umur 30. Umur 30. Tapi fungsi badan 50. Pasti you kena. Umur 30. Tapi body function 50. Ada ramai orang yang umur 50. Fungsi badan 70. Ada ramai orang yang umur 60. Fungsi badan 80. Ramai orang yang sudah besar. 60, Allah sudahlah, lihat, nak lihat, is 60. But fungsi badan, nak angkat barang pun tak boleh. Sini sakit, sini sakit. All is because of pengaliran darah. Not enough water. So, sekarang dalam masa 5 tahun, yang ini tak boleh ubah. Ini akan jadi 35. Tapi di sini, kalau you semula bagi good water, make loosen up, lembutkan you punya otot-otot, lembutkan you punya kulit, lembutkan you punya saraf-saraf, lembutkan you punya saluran darah. What will happen? Pengaliran darah akan mula lancar, semua boleh pulih. You can knock off here 10 tahun, fungsi badan akan turun 40. Seperti, pernah tengok tak orang? Kereta, dia pakai kereta Wira. Kereta Wira sudah 20 tahun. 1993, saya ingat lagi. Sekarang sudah 2024. 30 tahun berkereta Wira, dia belanja duit. Dia bikin itu kereta Wira lagi cantik pada 30 tahun berkereta, lagi cantik pada kereta yang 5 tahun, 10 tahun. Kenapa? Dia adalah pemilik kereta. Dia adalah master of the car. Tapi anda kena ingat, anda adalah pemilik badan anda. Anda adalah master. Apa yang you nak masuk dalam badan, dalam tubuh you adalah hak you, adalah keputusan you, adalah pilihan you. You have to decide what you put inside. So, kalau you sekarang, umur sini tak boleh ubah. Orang ini akan jadi 55. Tapi kalau hari ini dia mula, you are the master of your body. You adalah pemilik tubuh you. You mula dengan especially the water, the correct water. Lain you nak buat suplemen semua, yes, good. Tak boleh suplemen pun perlu air yang bagus itu supaya dia boleh sampai ke destinasi dia. Sampai boleh buat damage, repair damage. Kalau air you tebal, darah you tebal. So here, you boleh knock off umur 20 tahun. Fungsi badan boleh pergi 50. Di sini, umur tak boleh tukar. 65. Sini you boleh tukar. Hari ini you mula dalam masa 2-3 tahun, you punya fungsi badan. Tak payah 2-3 tahun. 2-3 bulan you boleh nampak fungsi badan you berubah. You become younger.
Important is the fungsi badan, bukan umur, bukan muka. Saya tak suka cerita pasal politik dan saya tak suka cerita pasal agama dalam ceramah kesihatan ya. Tapi orang yang saya sangat-sangat saya selalu suka tengok adalah Perdana Menteri kita sekarang. No politik ya, okay? Umur 76, fungsi badan 50. Pagi bangun 5:30, mau jaga solat, mau jaga sembahyang. Lepas tu pergi bersenam. Lepas bersenam, pergi pejabat, nak jaga kerajaan. Lepas tu nak jaga kerajaan perpaduan. Lepas tu nak jaga ini kadang-kadang minister buat statement yang tak betul. Lepas itu dia nak jaga pembangkang. Lepas setiap malam ada function. Setiap malam ada duta daripada luar negara ke menteri-menteri luar negara ke raja-raja yang kena jaga juga. Naik katil malam pukul 11. Tidur 6 jam. 18 jam sentiasa on the move, sentiasa fikir. Umur 76. Sini umur sudah 55, pistol semua sudah bakar. Pistol sudah bakar. Dalam sudah tua lah, sudah pension lah. Itu ayam pension saya faham tu, ayam pension. Manusia jangan pension. You are the master of your body. You adalah pemilik tubuh ini. You are responsible for your body. Jadi jangan sampai tunggu masa sudah lambat, itu jamin mau belanja banyak duit pun tak boleh pulih ya. Now you can help the pulih. So this is very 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 important. So ingat ya, banyak orang bila buat duit ya, dia suka dalam bahasa Inggeris dia kata reward yourself. Reward yourself. Dia beli kereta yang mahal. Kereta yang mahal, dia pakai pakaian yang mahal. Baju RM40, RM50 boleh beli baju, tapi dia beli baju 400. Nak pergi makan angin. Kawan saya baru balik makan angin satu keluarga. 4 orang pergi India balik 28,000. Bangga dia cakap sepuluh 28,000. Dia kata, saya tanya apa yang you dapat faedah. Oh dia kata saya tengok Taj Mahal. Saya cakap saya pun tengok Taj Mahal dalam TV. Saya boleh tengok bumbung Taj Mahal, you tak boleh tengok bumbung. Mata juga nampak bukan? Same thing. Tapi excitement pasal nak pergi holiday. Tak salah. Ramai orang belanja buat hiasan rumah, buat ceiling hiasan semua. Belanja macam-macam dia buat hiasan rumah. Tak salah. Banyak orang tukar kereta setiap 4-5 tahun tukar kereta. Tak salah. Banyak orang dia beli tali pinggang 2,000, kasut 2,000, jam 20,000. Jam 20,000 dengan jam RM50 masa sama saudara. Time is the same. Tak salah nak beli barang-barang mahal. Tetapi this is hiasan badan. You are decorating your body. Saudara, sebenarnya you dapat banyak duit mau beli ni hiasan rumah lah, hiasan kereta lah untuk nak pergi holiday. Mana dapat duit ni? Mana you dapat duit ni? Siapa yang tolong you dapat duit ni? Tubuh, your body. Your body adalah hamba yang terbaik. Pukul 2 pagi ada emergency. You suruh tidur pukul 1. Pukul 2 pagi emergency. You suruh tubuh you bangun. Tubuh you akan bangun. You tidur pukul 3. Pukul 4 suruh tubuh you bangun. Dia akan bangun. Dia tidak akan gagal. Tapi bila dia minta, halo Tuhan, tolonglah bagi sedikit barang yang baik. You kata mahal. Tapi you hias dekat luar. Kawan saya pakai 3 BMW. 3 BMW dia pakai. Kawan baik saya. Bila saya cerita dengan dia pasal produk ni, dia tanya berapa harga. Bila saya kata ini Terahertz Water, 5,600. Tapi sebelum dia tanya, saya cakap, you tak mampu, ini mahal. Ini untuk menteri-menteri, ini untuk orang pelakon, ini untuk orang bilioner. You belum sampai tahap itu, dia kata berapa mahal. Saya kata mahal. Dia kata berapa mahal. Saya cakap 5,600. Oh, dia kata betul lah mahal. Saya cakap dengan dia, you beli BMW 200,000. You pakai BMW ini 5 tahun. Harga dia 200,000 akan jadi 100,000. Dan you servis kereta itu. You cat kadang-kadang cat kereta itu, kadang-kadang kalau rosak itu lain kira lah. Kalau bubur minyak itu lain kira, pasal perlu untuk bubur minyak untuk nak pergi kiri kanan, nak pergi mana-mana point A to point B. Tapi you servis kereta itu, dalam masa 5 tahun, satu BMW you akan rugi 130,000. Kalau 130,000 you akan rugi dalam 1 tahun, bermakna 1 tahun you rugi 26,000. 26,000 you rugi 1 tahun untuk 1 BMW. 3 BMW 1 tahun you rugi 80,000 you rugi. Tapi you sanggup belajar pasal ini semua mau action, mau pakai BMW saya ada 3 tau, 3 bukan 1. Tapi untuk tubuh you yang tolong you cari duit untuk nak beli BMW itu, you kata mahal.
Saudara, kalau sel-sel you boleh komplain pasal you tidak, kalau orang, you kalau ada pekerja ya, kalau you ada pekerja yang kerja untuk you, kalau pekerja you tidak bagi jaga pekerja baik-baik, dia orang boleh komplain tak dengan kerajaan, dengan agensi kerajaan, you boleh kena tangkap tau. Nasib baik ini sel-sel tak boleh cakap tau. Kalau sel-sel you, tisu-tisu you, organ-organ you, boleh cakap dengan MACC atau polis di Raja Malaysia, you kena masuk penjara tau. Sebab kita jaga sel-sel you. Dia yang hamba terbaik, tolong you cari. Saya, and paling baik ini produk seperti saya sebut, satu keluarga boleh pakai, and you can tak payah technician, tak payah service, tak payah maintenance, dia jalan saja. And lagi bagus, kalau jiran-jiran you tak mampu pun, you boleh bagi dia orang air. And yang saya suka ni produk, bayang saya suka ni produk sebab saya panggil ni 3M. 3M adalah money making machine. Banyak company saudara, banyak company orang pakai jual suplemen. You beli suplemen, you buy a supplement, you makan tu suplemen. Selagi you tidak sponsor orang, sponsor. Saya bukan cerita MLM, sponsor orang, you tak boleh dapat duit. Ini 3M, sama ada tu air ke, sama itu bekam ke, sama itu guasa ke, sama itu acupuncture, you boleh tolong orang, you charge orang RM50, you charge orang RM4, satu botol, RM3 satu botol. Setiap bulan you boleh cari RM3-4. This is a very, very good peluang untuk orang yang nak cari RM3-4 sebulan tanpa sponsoran. Bukan MLM. Last kali saya nak cerita adalah, ini sekarang sampai April 2 hari bulan ya. Ingat tarik ini ya. April 2 hari bulan. You beli satu mesin terahertz. RM, ini water device. RM 5,600. You beli magic device tadi. Magic device. Harga dia RM 2,610. Ini sebenarnya 5,598. Ini 2006. Sampai April 2 hari bulan, ini dia bagi ini plus ini free. 5,000 dia bagi you total. This is what you have to pay. 5,500 you dapat ini plus ini free, saudara. So buy for your keluarga, untuk keluarga you, amalkan satu keluarga, you akan nampak anak you akan minum air lebih, you akan nampak keluarga you, saudara mara you, jiran-jiran you minum banyak air lebih, you akan nampak kalau orang-orang yang tak mampu pun you boleh bagi dia air free. You boleh bagi. Pasal apa? Kita kan semua dosa banyak bukan? Mau cari pahala you boleh bagi ramai orang air free. It's a very, very good device. And biasa MLM orang kata ini MLM Allah ini momen. Tak payah. You just buy these products good for yourself, for your whole family, jiran-jiran tetangga you, and you boleh rasa. And then you can wash your face, you boleh pakai bekam, semua you boleh buat. All is no maintenance, no service, no technician, everything is free. Janganlah tunggu sampai sudah akhir hayat ni, itu Jami mau belanja ratus-ratus ribu. 5,600 you can buy two. Remember, yang paling utama sekali saya sebut tadi apa? Your body is the best doctor. Number 2 saya sebut apa? Listen to your body. Very, very important. Listen to your body. Number 3, bagilah tubuh you. You adalah pemilik tubuh you. You adalah tuan tubuh you. Bagi, jaga dengan dia yang barang yang baik. Ini bukan suplemen, orang kata suplemen orang ini boleh pulihkan segala penyakit, ini misai kucing lah, misai tikus lah, macam-macam suplemen ada ya. So this is a very, very good opportunity, water. You can help a lot of people. You pun boleh pulihkan banyak penyakit, especially orang yang ada eczema, orang ada psoriasis, macam-macam boleh nampak. And then muka you spray lama-lama orang akan tegur you. Very, very powerful. And bila you beli mesin ini, kalau you suka mesin itu, you like, bagi orang minum air, kalau kawan you nak beli mesin, jangan cerita MLM. This is not MLM. Kawan you nak beli mesin, you tolong recommend dengan dia beli mesin, you akan dapat 20%. Bila satu lagi kawan beli, you dapat 20%. Apabila 5 kawan sudah beli mesin, you punya mesin sudah jadi free. And tak ada syarat, tak ada masa. Banyak company dia buat, you kena dalam masa sebulan lah, setiap bulan kena maintain, sambil you mencari orang pun macam, saya tak suruh you cari orang, saya suruh you beli the water for your family,
bagi saudara mara, bagi jiran tetangga, bagi kawan-kawan yang ada masalah kesihatan, bagi mereka they will feel very good and you akan, kalau saya nak cakap buruk, boleh masuk syurga ni. Menolong orang ya. Bukan tak payah saya cakap, kalau you mampu tak payah jual pun, bagi air free. Okay? Alright, saudara, thank you so much. Kita akan jumpa hari Rabu insyaAllah. Hari Rabu, setiap hari Rabu saya buat masa yang sama bulan Ramadan ni, saya buat pukul 10 ya. Saya akan buat malam pukul 10. Selepas Ramadan kita balik pada pukul 9 malam. So, setiap hari Rabu saya buat untuk worldwide ya. Itu saya buat dalam bahasa English. Dan insyaAllah kita akan jumpa hari Rabu minggu ni and pukul 9 malam, pukul 10 malam and then kita hari Sabtu seperti sama. Thank you so much. Super excited. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Saya suka buat itu Usain Bolt. Usain Bolt. Kalau ada apa siapa-siapa mau tanya soalan boleh tanya, one or two question. Satu dua soalan kita boleh. You boleh unmute, you boleh tanya satu dua soalan kalau mau tanya. No questions? Okay. Thank you so much. Kita jumpa hari Rabu ya. Thank you. Thank you. Assalamualaikum. Shut.